Hello viewers aro moi laga channel subscribers khan, apna sob ke welcome kora janai di ase. Aji laga video te Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra upcoming Lok Sabha election ENPO pra boycott kuribole khara thaka opor te ki koise, etu video pra share kuri dibole etu video loi kena aha janai di ase. Jua kali NDPP headquarter Chumukedima te Dr. Zambeen Murry nimite ticket distribution ceremony thaka time te Nagaland Chief Minister pra ENPO demand aro ENPO stand opor te koa eneka janai di ase. First te Rio pra koa tu ENPO laga 20 legislators Delhi pra aha piche te state cabinet pra tai khan logote meeting lobo aro ki grievances ase etu opor te kotha kobo. Aro ENPO aro 20 legislators khan bi ekbar meeting buhibole koise. Second te, 2011 te state government pra ENPO ke autonomous council lobole koise, hoile bi ENPO pra mana kurise. Etia bi ENPO aro 20 legislators khan pra autonomous council or body lobole accept kurile bhal ase koi kena koise. Central government pra separate statehood aro union territory dibole tu mana ase. Etu pra autonomous council lobo koile issue tu Government of India ke Government of Nagaland pra address kuri dibo koi kena koise. Third te, Nagaland state tu governor laga control te rakhibole aro Nagaland state te president's rule anibole plan thakise koile etu tu undemocratic ase koi kena CM pra koise. Fourth te, state cabinet pra ENPO areas te development nathaka opor te observe kuri ase. Education nimite emphasize kuri ase, poor health aro poor community nimite bi emphasize kuri ase. Central pra medical college in Mon nimite bi sanction tu kuri kena ase koi kena CM Rio pra koise. Fifth te, state cabinet pra ENPO areas te per capita income komti thaka bi note kuri ase. Etu nimite projects khan income earning uthabo nimite kuribole ase koi kena CM pra koise. Last te, Naga tu ekta hoi kena thakibole koise aro ENPO pra election boycott kuribo koa ke election tu lobole appeal kurise. Election lua piche te hi issues khan tu discuss kuribo koi kena CM Rio pra koa aji laga video pra share kuri di ase. So viewers, etia tak ENPO laga stand tu FNT lobole aro etu issue election age te solve kura nai koile election tu boycott kuribole stand te thaka moikhan sob jani ase. To Nagaland Chief Minister pra koa ke ENPO pra manibo na nai? Moikhan sob pra bhabana kuribole etu sawal ase. To upcoming videos te update kuri thakibo. Aji nimite eman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video.